Wid i ɣ-d-yesmuqulen akka lawan-agi, azul fell-awen, ansuf yes-wen i tikkelt nniḍen ar tedwilt-nwen Srid si Montréal i d-yettɛeddayen dɣa ɣef la télé web Bell Media TV i d-yexleq Lḥusin Belleḥǧel. Ass-agi dɣa yerza-d ɣur-neɣ yiwen inebgi n lḥerma s wazal-is, i d-yerzan akken ad aɣ-d-yexdem yiwet n tmeɣra ass n ssebt-agi i d-iteddun. Wagi d gma-tneɣ Ǧaɛfer Ayt Mengellat. Ǧaɛfer Ayt Mengellat, azul fell-ak, ansuf yes-k i tikkelt nniḍen ar dagi ar temdint n Montréal. Azul a Zahia. Tanemmirt, donc tanemmirt imi i d-terriḍ i tinnubga la télévision Bell Media. Dɣa terziḍ-d ɣur-neɣ axaṭer ad aɣ-d-theggiḍ yiwet n tmeɣra akkagi i wass n ssebt-agi i d-iteddun, 12 seg waggur n novembre, di tzeqqa Le Château. D acu tzemreḍ ad aɣ-d-tiniḍ akka ɣef tmeɣra-agi, amek i la tt-tettheggiḍ, amek i d ak-d-tusa? Tameɣra ad tt-nettheggiɣ tura uqbel ad ruḥeɣ ɣer dagi ad nexdem l'émission-agi, lliɣ la xeddmeɣ les répétitions. Tameɣra i t-organisiɣ Gateways d l'association Tiregwa. U ad sent-iniɣ tanemmirt imi iyi-d-sawlen, imi iyi-d-ɛerḍen, sawlen-iyi-d bac ad xedmeɣ tameɣra-agi. S lferḥ d ameqqran i qebleɣ, axaṭer i tikkelt tamezwarut i d-ruḥeɣ ɣer dagi, ɣer Montréal bac ad cnuɣ, xaṭer ruḥeɣ-d uqbel. Meɛni tikkelt tamezwarut ad xedmeɣ nekkini dagi, ad xedmeɣ tameɣra. Ḍemɛeɣ ad tɛeddi akken ilaq, u ad ifreḥ lɣaci, voilà. Ma tebɣiḍ akka ad ɣ-d-tefkeḍ un avant-goût amek ttilint tmeɣriwin n Ǧaɛfer Ayt Mengellat, est-ce que tettawiḍ-d akka dɣa ciṭ yakk c'est les albums, imi neẓra xemsa quand même les albums i tesɛiḍ, amek i tettxtiriḍ tizlatin ad d-tecnuḍ akkagi di le spectacle-inek? Obligé ad xtireɣ, xaṭer ad cnuɣ akk les albums ur yekfi ara lweqt. Ttxtiriɣ-d akka ccɣel, tuɣac, l'ambiance, tuɣac d'écoute, ttɛaraḍeɣ akken ad xedmeɣ un mélange intéressant. Voilà, sinon lukan d lebɣi ad tent-id-cnuɣ akk. Meɛni c'est pas évident. Ulac wi ttextiren gar warraw-is. D ṣṣeḥ. Tizlatin am arraw-ik. Exactement. Umeɛna tikwal ilaq. D'accord, ssarameɣ ad d-ilin aṭas n lɣaci, ad nessiwel i waṭas n lɣaci ad d-asen, axaṭer ar ɣur-i Ǧaɛfer Ayt Mengellat, yiwen ucennay ilemẓi yettaken azal i wayen ixeddem, ama di tmeslay, d ameslay zeddigen, ama d aẓawan, neẓra seg wasmi d-tekkreḍ d amecṭuḥ i tebdiḍ. Donc nettaf-it yettban win ixeddmen ayen yelhan, dɣa deg wayen i nsell di, nekkini ḥareɣ beɛda tuɣac-nni n Ṣṣalḥin akked ccɣel am akken i ttawint ar gar zik akked tura. Donc s-iniɣ i lɣaci, ssarameɣ ad d-ruḥen s waṭas. Ad d-ruḥen, akken i m-d-nniɣ, j'espère ad ten-yeɛjeb lḥal. Nekkni ad nxeddem les répétitions avec les musiciens, i wakken ad ncebbeḥ tameɣra-agi. U daɣen tameɣra, ccɣel, même lɣaci ad d-iruḥen ad ittekki. Axaṭer i yecbeḥ tameɣra, ɣur-i 50% d lɣaci ad d-iruḥen. Lɣaci i d-ittruḥun, nitni i ixeddmen l'ambiance, nitni i yettaken, ma ttekkin i tecbeḥ tmeɣra. Voilà. Voilà. Tenniḍ-d a Ǧaɛfer d akken d Gateways akked la Fondation Tiregwa i k-id-yewwin. La Fondation Tiregwa, nessen-itt d yiwet n dagi, donc la fondation dagi iqeddcen dagi di Montréal. Mais Gateways, anwi-ten? Anwi-ten wika dagi dɣa i yettekkan di uheggi n tmeɣra-agi-inek dagi di Montréal? Gateways d Fatiḥ akked Samir Ayt Belqasem, nitni i yeṭṭfen Gateways-agi. Franchement, ama d Gateways, ama d la Fondation Tiregwa, Racid Taɛluqasi, steṛḥben yes-i mliḥ, mliḥ, u ad sen-iniɣ tanemmirt, tanemmirt ɣef unaruḍ-agi, axaṭer aṭas i ferḥeɣ mi d-iyi-d-sawlen. U ad sen-iniɣ tanemmirt, voilà. Awal nekk ad sen-iniɣ dɣa, ad tebɛeɣ deg wawal-ik tanemmirt-nsen, imi cukkeɣ d lextyar yelhan. Voilà, ilaq justement ilmeẓyen iqeddcen akka am keččini, ad sen-nefk afud, et ma yegdis yiwen akkagi, c'est que iḥemmel, neɣ iga azal i wayen i leqdic i tqedceḍ. Donc, ula d nekkini ad s-iniɣ i Gateway akked la fondation, tanemmirt, imi ɣ-k-id-wwin ar dagi à Montréal. J'espère ne pas les décevoir, voilà. Voilà, et ma t-id-tenna, ḥareɣ melmi ad d-yaweḍ wass n ssebt, akken ad nruḥ ad nwali i tikkelt tamezwarut dagi di Montréal, en spectacle, Ǧaɛfeṛ Ayt Mengellat. Tanemmirt.